Apo Diyos, dam tinalisan kaninay. Ya. Ya. Wenay. Ano yun? Rika. Et alak dito apo lipad nina yan nakati pa nagkalugong. Ya. Alak iti balon ni. Sako kan buneng. Oh, welcome to our hacienda. Apo Diyos. The fish pan midjaya po. Nakabuts. Apo Diyos. Manok. Manukan. Nay? Danatnag. Danatnag. Oo, gaya. Pagdanta nga ta. Ita? Agrikos tanay. The piglet yos. Yeah. Biik. Oh.